Һаумһығыҙ, хөрмәтле редакция хеҙмәткәрҙәре, һеҙҙең тапшырыу аша ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшебеҙ, атайыбыҙ, кейәүбеҙ Мансур Абдрахим улы Ғафаровты тыуған көнө менән ҡотлап китергә ашығабыҙ дип башланып китә киләһе хат юлдары. Мансур Абдрахим улы 1971 йылдың 7 февралендә Учалы районы Яңы Байрамғол ауылында ишле ғаиләлә донъяға ауаз һала. 4 бала араһында ул икенсеһе. 1993 йылда ватан алдында хәрби бурысын үтәп ҡайта. Белорет ҡалаһына килеп эшкә урынлаша. Ошонда үҙенең тормош иптәшен Гөлнара Рәис ҡыҙында осрата. Бер аҙ осрашып йөрөгәндән һуң 1994 йылда йәштәр өйләнергә ҡарар итәләр. Бер-бер артлы улдары туа. Уларға яҡшы тәрбиә биреп, уҡытып, оло тормош юлына аяҡҡа батырға ярҙам иттеләр. Кейәүбеҙ иҫ киткес сабыр, күркәм холҡло, тырыш, эшсән. Улдарын да үҙенең миталында тәрбиәләне. Ҡайҙа ғына эшләһә лә һәр хеҙмәтен намыҫ менән башҡарҙы ул. Шуға үҙен белгән һәр кем уны яратып, хөрмәт итеп тора. Ҡәҙерле кешебеҙ, бөгөн һине иң матур байрамдарыңдың береһе тыуған көнөң 50 йәшлек юбилейың менән тәбрикләйбеҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Изге күңелле, алсаҡ, ҡунаҡсылһың, һәр саҡ ябай булып ҡала белеүең, башҡалар хаҡында хәстәрләүең менән үҙеңә ылыҡтыраһың. Тыуған көнөң менән ҡотлап, һаулыҡтың ҡоростай ныҡлыһын, ғүмерҙең оҙонон, эштәреңдең һәр ваҡыт уң, тормошоғоҙҙың ырыҫлы, ҡотло булыуын теләйбеҙ. Киләсәктә лә тормош юлың тик бәхет ҡыуаныстарҙан, аяҙ көндәрҙән генә торһон. Донъялаға һәр бер шатлыҡтан өлөш сыҡһын һиңә мул ғына. Беҙ теләйбеҙ һиңә аҡ бәхеттәр, шатлыҡтарға илткән юл ғына. Байрамыңдың матур хәтирәһе күңелеңдә ҡалһын уйылып, тәбрикләйбеҙ һине ысын күңелдән, барыбыҙ ҙа бергә йыйылып. Беҙ яҡындарығыҙҙың үтенесен ихлас үтәйбеҙ, хөрмәтле Мансур Абдрахим улы Ғафаров. Тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын, һеҙгә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, күңел тыныслығы, күтәренке кәйеф теләйбеҙ. Киләсәктә лә яҡындарығыҙҙың шатлыҡ ҡыуаныстарына һөйөнөп, һәр бер үткән көнгә ҡыуанып, үткән ғүмергә үкенмәй, тормоштан йән табып, күркәм йәшәргә насип булһын тип тамамлай был хат юлдарын тормош иптәшегеҙ Гөлнара Рәис ҡыҙы, ҡәйнәгеҙ Йәмилә, балаларығыҙ. Эфирҙағы был йырыбыҙ фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Байрамығыҙ, тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын, хөрмәтле Мансур Абдрахим улы. Яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шул бер көслө заттың, йәнгенәһе әле утта, әле уйға. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Шартлап һынмайҙар. Аҡ яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, йондоҙ алып төшәр өсөн тыуған ергә. Илештәрен үт хистәре итә белеү, ят түгел олосон ирмен тигән иргә. Ир егеттең яшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Дауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар.